Takot bahaya sendiri. Meunyoe na lagée nyan anggapan geutanyoe sang calon isi neuraka karena salah le, tataubat nyoe teuka lé laén, nyan anggapan nyang salah. Karena dasar kullu bani Adam khata'un, hadis. Mandum na salah. Nyang hana salah mahat nabi kan? Mandum na salah. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang salah yang siap untuk bertobat. Kemudian tarangkulkan dengan hadis saboh teuk, peue hadis lah. Ureuëng nyang ka taubat lagée ureuëng hana berdosa. Peue? At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Selesai masalah. Bék taingat diterima ngon hana diterima, tanyoe peuseb syarat mantong. Syarat taubat ngon Allah lhée boh bunoe, syarat taubat ngon aneuk Adam peuet boh bunoe, peuseb syarat. Cuma na keuringanan lom bak syarat nyang keupeuet bak aneuk Adam nyoe, meunyoe hana mungkin talakée idin timbul hal-hal yang tidak diinginkan, peubuet amalan keubaikan beu le hadiah pahala keu ureuëng nyan. Sehingga uroe akhirat geupeuleumah singoh nyoe ata jih peubuet nyang meulanggar deungon droe keuh. Nyoe amalan keubaikan jih ijok keu droe teukeujot. Jadi, mudah-mudahan beu le na icok ata geutanyoe hadiah pahala keu ureuëng nyan, hai tuntut lé keusalahan geutanyoe di ateueh ureuëng nyan. Maka bék peumada deungon 2000 bak galon. Nyan parkir kan seudeukah. Keupeubandingan jih, ingat denda ureuëng meuseutuboh watée mén. Di peurmulaan mén ureuëng inong sa dua lhée tameuseutuboh 1 dinar, 4 gram 800 mili. Simanyam leubeh kan? Bée peujuta. Ya. Di beulakang darah, peuet limong nam siteungoh dinar. Bandingkan dosa geutanyoe nyang ka tapeubuet deungon meuseutuboh bunoe. Nyang keuh contoh meuseudeukah. Jutaan baru seimbang. Keuringanan jih.